I khantounau hin, midang kiphatnau ga hung ta. Midang golui lai ga kiti jep le, chilai chun mi athi jongle, akap ama ga peng jen jen, tu khangin kiti i dapsa jep ta ve, tu pen khang. Pathen loupina amu nau khat ni, ye ding. Chuteng le, ta ko, nizan tin. Manipur langa kona mi thum hung le 11 in tabanga. I um lou a, ki um thei lou a, ki um. Abe lam in, jan khang lam chan. Hiti thu ahin sei le kanu chun. Kei chun, koi ahi mo, pu lang lam ahi mo, ti chun, ahi pu. Ale. Jangchom Haokip ham, Thangmang nu ham, ati. Ahi, ahi. Sathaopu, Sathaopu, ati. Pilhanga, Sathaopu, neidalhah ta, ati. Anat nasat jong kihen hi. Hitia, anat vang hi kahe. Ahivang, aman jong akihe nin ahivang, ti thoh le lu. Behseh get bu chu hilou chu akihe. Hiti chu ana kihe. Ahivangin, jong, kingap cha ponte, ati. Hiche kabe pa hin, mi be a, mi man chu, kaloipa hi si mang hin, imasang tin eidalha ding. Vang chun tuni hin, aman eidalha kit in. Tua hi, amani bana chu, kei hi kahi. Kei jong hi iti keng kache dam, ngai lam jong ahi thou ta hi. Aduva soi ma bang chun, hinkho hi, kigel a ahile, kei jong chu, jan chun, phone kadih, dih chun mi ka ga dih ahile, iti kahi ti. Kalung hi aboi mama jeng ahinla, imacha chu, eima ho dei bang, thil hi ahi theilou dan thu chu ahi, ahi. Tua ken kahin sei nom chu ahile, keng le kang a um insung mite, ngailu a, chuteng le tuna lhadoh pau, tu hi ngailu a. Keng le kang a, sopi le nao hung ho jouse ahin. Khosung mite ahiuvin koma kikhom ho sese hi. Ankong neo khat kasem un. Hiche hi koima ne louva, inlam jon louva. An ne khom uva, tui le tam le, ga um khom uva, keng inlam jon cheh ding ahi tia chu. Themcha khat, temna le nehna kahi e, kakipah e. Jong hiche bongnoi kg 2 hitoh envelope khat hin thot uvin. Hichun insung mite hi ana kidoh teitei uvin, nangho a kona ti chu hetsah ahi ati. Koi pen aga pe ding ham, pastor pa khut in ga. Ahile, tuin, houlimna ti ahin. Insung mite phat ka ga pe e. Anomlou damlou chun kasol in, taona kamanpeh in, damlou le eiha le ka, ahile in, kati in. Anomlou damlou chun kasol le ama hi kati ta ahile ati. Ama hi adammo jongle lou jong ni nomlou. Midam thei hi. Nang nanat le lou, nane ne e, ama hi lou ne hi. Midam thei hi. Tua aga bei dan hi. Jan, nika a chu, Sijing te nang palai a kache. Chuta chu, thei jong kasei keu ahi. Ko bin lang ham katou uvin. Amang chu imacha ati pon. Lo kache chu hon, in lang kaga jong, chu ka phalou in, chan lang a kalut pai pai hon. Kalut hon le. Kong ka imut, ma ka imut lou hon jong kahet lou uvin. Amang tabang chun, ahung uh dun dun in kei jong. Amang se hinte kati, itabanga kalo vang chun, kabeh tho jong le. Ti chun, imacha ahi tapon ti phat chun Sanhao kakou thouvin. Nanu napa ga kou tin kati. Anu le pa kaga kou chu. Hung hun vang a chu. Akamai ikoi jong le, ahu jong talou hin kei. Kalung adong mama jengin, alom jeng kahet lou hin. Kamang ha katah ham jong kahe hih ve tuni ko jong hin. Keiho jong vang achang te pun jouse, tabang ti ni tam ti ahin, ni chun tuni nikho a, lamkai ho jong. Namun ho dalha a, hilai mun kiho, insung hahsat jeh a, nahung kalson na ho hin boncha chunga kipa thu kahin seijin ahi. Insung mite hi imacha kahe pouve. Hijongle atohna chunga jong, houbung a natohna chunga jong abol peh toh ti jong tamtah um ding ahi. Hiche ho jouse chu Pathen in ngaidam in lang, hitia chu ama jong, ahinkho aman chunga, jachan lou hela ama adam toh va hile. Lhagao lama hi kimangcha ahin. Keiho hi eitaimo jin, houin a kai nom pouve eiti in, kahoi loi, kanao loi jong hi. Ahile, tiang chun kathop toh jin. Aha khat jong hira kisei le. Atu houin a chu kahoi le, ngang ngam ti le. Abang khat in, akisel hon in he, tun eithop le. Kisel hite tin, napu nahou hon ha Pathen hou hon ha, Pathen thu tin kana pho. Napu hi houin kai jong hin chu hin, hoiti lam lama jong hin. Ahat mo ni ahi vangin ama jong hin. Thasetna nei le hi le in la taman kati in. Insunga kachang ho jong kati kovin napu natoh hin. Tuni chan gei hin akon hin jin um thei la chu kati in kana sei sei ji in. Ama pha chan, ama pha khelna hin pha hi. Tun ama pha chan pha jong um chu kati in kei hi kalung hang hang jin ji in. Jong la kati in tu hi. La ajin ta ama jong na le ve la, ko jin ve la nang na chi ta a na. Da da ke bo dinga ha. Taona le thumna ei taotoh diu hin hung kahin ti ni. Tuni kona ama hi, imacha ijat kisei jongle het jong um tapon tin, jongle, chungchanga hung kalson ho jouse hi, nabonchauva, kipa thu nasim ti a kahin sei e, kipa. Ajong chun phat chomkhat ka mangin. Ahin, tu kei, kasei khel khat chu, kasei lou khat chu, belap man kati, kati. Tuni thilsoh ho hi, kipa um e ti louva, akalval sei ding um kasa pon hi, na khat chun. Eiho, kaga gel teng le, jo a i sopipa khat in, vahchoi la ho jong hi, Pathen gam ngaina, van gam ngaina lang ngen hin ti lunglut tah i gel le, sa mun ahi ti tabang a la sei ho. I sopi ho Naga ho hin, ti la, eiho la nei bang, nei pu hin te. Kati in, amaho, jat dang ho sangin eiho, i hetnau ding, kati ka gel le. Mi thengte cheng, chungsanga khopi nomtah a chu. A leng chu ei huhhingpa le Pakai, genthei toh sohchen toh a cheng uvin. Chua chun asi bangin a emsel jing uvin. Chungsanga khopi nomtah a chu. Chua mi lungngai lou, hinna jong lungngai lou. Chua ma chun andam pu le mi thengte cheng, chungsanga khopi nomtah a chu. Mangsa cross phunga lusot u hite. Kelngoi hoi la la lut te. Jesu i ding uva van lal lukhuh hite. Chungsanga khopi nomtah a chu. Chua mi lungngai lou, hinna jong lungngai lou. Chua ma chun andam pu le mi thengte cheng, chungsanga khopi nomtah a chu. I bonchauvin taona nei u hite. Sin lunghempina nei uvin hijongle tuni nikho in, ka Pa phattheina nangman naboh in, angaitah ding ji napen, aji toh nangma phattheina naboh in, cha le nao nangman lhingset napen, mipa minu lhingset nasoh in, tuni nikhon tu le cha jong mo a, mo jong mo a, tu le cha jong mo a, nangman hinkho le phat thei nakoipeh ahi. Phattheina lhasam louhel insung mite ho chengse nama a kona nadon jing ahi bangin, tuni phat in jong insung mite adalhah ho chengse, hing nalai ho chengse, nangman ama chunga kona phattheina nahin boh banga, lhasam louhel a naboh jompeh jing ding hin anga naphattheina kahin thumpeh kit in ahi. Hepa, insunga kipana le lungmonna te ho pe inlang, lhamonna te ho pe inlang, ama adam lai sanga jong kipa um le lolhing ahung hina diuvin tunia dalhah ho chengse chunga nangman natong inlang, hung hoi dingin na-ang kataove. Tuni nikho in ka Pa hi nangma thutep banga leiset chu, leiset soh kit dinga nangman nasei banga tunia ama hi leivuija kona kila leivui soh kitna dinga chunga insung mite, houbung mite, khosung mite kabonchauva pan kahin lah diu ahin. Hiche nangma thupeh subulhit ding kahi jeh uvin, nangma loupina kahin peuvin Hepa. Tunin hiche lai in muna kon le khosung veng sunga kon hin ka Pa hi, keiho chengsen, hing nalai ho chengsen, leiset hinkhoa kimuto kit talou dinga lhahdohna kanei u ahitan. Hiche insung mite khosung veng sunga dinga nangma phatthei bohchanna kahina diuvin phattheina neibohpeh tauvin tin na-ang kataove. Kin ho katoh ding ho jouse jong hoitah lolhing tah katoh lhah theina diuvin maban in jong neipui jing uvin tin ka Pakai Jesu mina kahung tauvin ahi. Bang chun keima pi thokitna le hinna kahi, keima itahsan chu. Hijongle hing ding ahi ti chu Pakai in ana seidoh joh a iga sei uvin. Banga chun tuni nikho in, hilai a ilupsah pau, Pa Ngulsat Singson hi, tahsa mihem hina dol in athi e tin sei jongleu hen Pakai jah dinga thi ahipoi, ama hi Pa henga hing jinga um ahi e ti hi Pakai loupina dinga ihetsau jong ihet jing diuvin Pakai min in phondohna kahin nei in ahi. Tunia Pa Ngulsat hi Pakai kamchenga, Pathen kamchenga ana kiseidoh bangin leivuija kila chu leivui soh kit ding ahi ti chu Pakai in eithulhah bang uva tunia insung mi hen lang houbung mi ho chengse in ama jong leivui soh kit ding ahitai ti hi Pakai thupeh subulhitna kin abol ahitai ti hi hetpeh nauvin leiset thangkhat cheh iga seidoh peh diuvin Pakai min in kahin tem e. Pathen lekhabu theng simdohna hin nei inge kati. Thessalonica bung 4 chang 15, 16, 17, 18 sung hin sim inge kati. Hiche jeh a chu Pakai thua kona hiche thu hi kaseipeh nahiuve. Eiho Pakai hung geija ana hing nalai chengse hi imusa ho sanga itin ama jongle masa jo lou ding ihiuve. Ajeh chu Pakai chu ama toh vantil pipui ogin toh, chule Pathen sumkon gin toh, kithoa vana kona hung kumlha ding ahi. Chule Christa a thisa ho chengse thoudoh ding ahiuve. Chujongle eiho ahing nalai amoh chengse hi, amaho chengse chutoh vanlaijola Pakai lamto dinga meikonga toltouva iumkhom dingu ahi. Chule chutia chu a imatih chana Pakai toh iumkhom jing dingu ahi. Hiche jeh chun hiti thu hi nangho khat le khat kilhamon touvin, Pathen thu isimdohna teho chunga thuneipan Pathen in eiboh uhen lang. Pathen lekhabu thenga imu banga chun, tunia Pa Ngulsat hi, Singson hi, Pakai Jesu Christa na mithengte ahung puitou nikho teng le eiho sanga che masa dinga Pathen in agonpeh ahitah jeh in, ama jal in Pa Pathen thangvahna loupina ipeuvin ahi. Tunia eiho chengse, hing nalai ho chengse jong Pakai anga amaho toh thakhat a kaltou a Pakai ilamto soh kei diu ahin, hiche Pathen lekhabu theng in eiphondoh piu ahin. Hijeh a insung mite hing nalai ho jong lhasetna lunghemna inei talou diuvin Pakai henga, Pakai mina temna kahin nei uvin ahi. Hijeh in tuni nikho phat in keima Pakai lhacha in Pa Ngulsat Singson hi Laipelhang khosung houbung sunga kon le hiche leiset hinkho a kona hi Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen min phanin lhahdohna kanei tan ahi. Pathen henga keiman taona hin nei inge kati. He Pa, nangman nei ngailut, nei lungset uvin. Tuni nikho in hiche kapa chunga nangman thilna nagonpeh te ho hi keiho ahing nalai ho chengsen toh molsona kahin nei thei tauvin. Hijeh in nangma loupina kahin peuvin ahi Pa. Tuni nikho hin ama hi leivui a kona nalah a nasem a, leivui lesoh kit dinga hiche lhan sunga, hiche leiset a kahin koi u ahitan. He Pa, hiche kahin koi u hi nangma toh kimuto masa dinga nangman nalhendoh a nagonpeh ahitah jeh in nangma loupina kahin peuvin ahi Pa. Hiche leiset a hin nangman alupna ding mun nasempeh in, athilpha bol ho chengse toh kilhona nangman nasempeh ahijeh in, lupna nomtah, mun nomtah nangman nagonpeh ahi ti jong kaheuvin, hijeh in nangma loupina kahin peuvin ahi Pa. Tuni nikho in hiti tobanga seiphat chang thei le mihem a hing nalai keiho chengsen pachatna thu le seiphatna thu seidoh thei a nangman nakoi mihem khat achunga hi kin bol thei a le nangma loupina phongdoh thei a neikoi jeh uvin nangma loupina kahin pe kit uvin Pa. Tuni nikho in ahing nalai ho chengse jong nangman lhamonna lungmonna nangman napea, kipana chamkim a te ho neipeh kit diu hi na anga kataonau ahi. Achunga kin hin bol a, tha le jung hin seng, khosunga gollhang ho jouse chunga jong nangman phattheina naboh dingin na anga kataonau ahi. Tuin jong achunga kin te ho hi kabol chai hih lai uvin, kabol jou soh kei theina diuvin jong, mabana jong nangman neipui nalai diu hi na anga kataonau ahi. Tuni nikho a nalhacha keima in jong, achunga kin kahin bol te ho hi achaina keiya neipui nalai dingin jong na anga katauvin Pa. Kakipah uve, loupina le choina te ho nangma hi jing dingin ka Pakai Jesu mina kahung taovin ahi. Pathen loupina iboh thei alhahna dinga meipum akap ding ahi. Ya pu. Chi ka lhah na ni ya lo.